Böyle giriş yapalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ekrem Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 640'ın ön teker ön direksiyon buçlarını değiştireceğiz. İyi seyirler. Bunları değiştireceğiz.
Kenarından şişirme yöntemiyle onu çıkartmaya çalışıyoruz. Evet, oynuyor bu. Öbür boşta bunun içinde. Şunları da yenileyelim. Oluklu tarafı yukarı gelecek. Delikte şu çizgiye gelecek. Aynen öyle baba. Fark ediyor mu acaba? İkisi de aynı mı? Delikleri mi? Yok, burçların ikisi de aynı mı Aynı. acaba? Uçlar aynı da. Biraz gres yağı veya ince yağ sürse miydik acaba buna? Kolay tutması için. Biraz burçlar yapıyor mu? Neyse, kapağını kapatayım. Dediğin pozisyonu doğru mu? Evet, doğru.
yerleşti orada. Ben senden tarafa gitti sanırım. Şuradaki delik şuraya gelecek. Tam şu parmağımın ucundaki hizaya gelmesi lazım. Çıktı mı? Arkadaşlar burcu taktık. Buna da aynı işlemi yapacağız. Sökeceğiz. Ondan sonra yeni burcunu takacağız. Ondan sonra montajda görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu parçanın da burcunu taktık. Gördüğünüz gibi böyle. Stres pompasını getirin de Tamam. yine pes ederiz. Olduğunu biraz söyleyeyim mi? Başka bir şey yok. Bunun yerine tak.
ölçek ona göre bakalım. Bir dokuz ön tarafa geç. Bir dokuz. Önler biraz bir santimetre oldu. Oradan uzatabiliriz. Burası boştaydı. Gezerken direksiyon gönderiyor mu? Evet, 1 santim oynattık. Bir tur uzatırsak, bir tur uzatırsak, Tur açarsak oradan. Oradan. Gerçi buradan soksal olur. Aynı döneriz. Bu aynı. Hemen çatalı getireyim ben. Şöyle bir rot sökme çatalı aparat yaptık. Onunla çatıp rahat rahat sökebiliyoruz rotları. Yoksa çok çekişlemek gerekiyor. ben kamerayı getireyim de. Gösterelim. Bu rot başlarını sökmek çok zor. Onun için böyle bir çatal yaptık. Aparat. Bununla rahat bir şekilde sökebiliyor. Bir tur açtık. Bir daha ölçelim. Direksiyonu düzelttik. Direksiyonu düzelteyim. Az geri gel. Gel. Gel, gel, az çektirebiliyor musun? Biraz da ileri geri kavra. Şimdi ölçelim. Arkadan bir öyle olsun.
çok yapıyorum zaten. Yarınsız gönderme şansımız yok. Bu şekilde oldu. Bu şekilde çıkalım. 23'ümüz oldu muydu? Bu. Evet. İyice soğudu. Tamam. Konuşmamı yap. Evet arkadaşlar, traktörümüzün ön solak rotlarını değiştirdik. Montaj işleminde çok fazla çekemedim çünkü telefonun hafızası doldu. Evet, kapanışını böyle traktörümüzü söktüğümüz gibi geri montaj işlemini yaptık. Ekstra bir şey olmadı. Hepinize iyi seyirler.